أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لأمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم انصر لأمة محمد صلى الله عليه وسلم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muazzez hazarat, ulamaye keram ól, juan juan báiyain. Añí óilde onorar bái Muhammad Faruk, Rohingya Faruk YouTube channel zibá asé. Toi íbar mazé de asé, bout din óiye de asé, hotábattára no hoóir. Toi ekká hame hozzo beci, tarfore nizor family r ekká diyan raká fore. Toi yíanolla buli de asé, añí onorálla buli ki gorí no fari, channel mazé aiyóre de asé, hotábattára hoói no fari. Bout dhoilla mouzu ókkol hoibar mouzu accíl, beci important hotá ókkol, zoruri ókkol, endilla onorálla endilla mocuwara goríbar, hotábattára hoibar, discussion goríbar, endilla de asé beci mouzu ókkol accíl ni, toi ekká eddur foribaror halot, ekká añárar halot eddur thík nái. Ei yíanolla buli de asé ki gorí no fari, añí onorálla hotá hoi no fari. Toi incállah cómoi faile de asé añí onorár muntu aiyóre hotá hoiyum, macállah. Allah taala de asé añára ehónor halotor mazé ziyánत así, yían mazé sóhi salamot raikké, bad baki de asé onorá añárar ziín niki mumin báiyain, imandar báiyain, koumolla ham goródde báiyain, jane dile hóbor rakodde báiyain, jane dile ham goródde báiyain, onorá ehónor halotor mazé ze ziyánत asó, híyan mazé de asé Allah taala sóhi salamot rakók, jane Islame basai rakók. Macállah, sóhi salamot buzí sintiyóre bála ekkán ham goríbolla buli, buraittú rukíbolla buli, Allaye de asé moródde onoráre endilla buzíyóre, endilla nizor akkól hon zagar mazé suc bála foida goríyum de, bála endilla Allar hukum, nobir torika loiyóre ham goríyum de, yíanor mazé de asé onorá yó acá ummid rakíba, incállah. Añí yó de asé endilla acá ummid rakím. Hár woktor mazé, hár woktor mazé, thaimor mazé añí yó de asé Allattú dua saiyum. Onorá yó de asé dua goríba, incállah, añára mokzilor moksudor mazé foóñsi faijjum. Buijjó né ze? Cúkuriya. Toi añí yían mouzu loi raikcí de, aziya de asé, noiya bosóror foóila tarikór din, yían hoóñtte upload hoó, yían hoói no fari, zetún mazé upload hoó, hétun mazé onorá fúniba diriya. Buijjó né ze? Toi Muhammad Faruk, Facebook zibá niki, ID asé, page asé, híbar mazé yó de asé, upload óibo. Híba yó onorá ki goríba, follow gorí rakíba, incállah. Beci zoruri hotá. Toi añára añí de asé Islam buli hoiyóre mani, añára añí Musolman buli hoiyóre mani. Toi noiya bosóror din, noiya bosóror din óile ibá de asé bosór ubá no, zibá niki Arobi añára goni, híba no, ibá de asé Ingrazi mac, Ingrazi macor bosór ibá, Ingrazi bosór, buijjó né ze? Toi ehón 2024 giyói, ehón 25 soler, 25 or aijja 1 tarík eriya. Toi uán ódde Allar din, uán ódde Allar diya demakor thaim, yián ódde Allar diya demakor thaim, tarík, mac, bosór. Buijjó né de? Eçé sirif gona asé de. Allah taala dase duniyar mazé akól diyé, demak diyé, añáráre bála bála sóc ókkol diyé, añára dase bála sóc hísab mozin ham goríballa buli Allah taala dase añáráre demakor nam behterin rahamator nozor loiyóre, rahamator dase Allah taalar nur loiyóre añáráre demakor nam diyé de. Buijjó né ze? Toi yiánor mazé añí hoitó saiyum de, añí onorár bái Muhammad Faruk Heng hoiyúa. Toi añáttu cenel asé de beci deri ar. Añára noya noya cenel kúlli diya, Rohingyattu becittú beci sówa hottó cenel accíl de. Fañs só holla tokriban, fañs só cenel accíl de. Ya kúlilam de. Ham hísab mozin añárar báiyain de follow no goré. Kiyólla hon tará hom hoóiyoré gom hoó, yían no buzé. Hom hoóiyoré gom hoó de. Mane ki, una bátor duna boleng hoó de fúinno no ze. Toi añára óilam de sóccailla buli ham goróya, añára córotor fise foroya no, doulotor fise foroya no, lalosor fise foroya no. Macallah, Allaye añáre beci beci diyé, yíanor mazé Allah taalar beci beci cúkuriya. Toi lalos bura bála. Beci beci maincé hóraf niyot loi, hóraf sóc loiyóre, hóraf buza loiyóre dase social mediar mazé aiyóre, endilla bodkau boyan di diyóre. Bodkau boyan mani gollot hotá, zútha hotá, inde kiyamot aibon zari tákibo. Kiyólla, inde Iblise ki gorí félaiye? Allar loiyóre ki gorí félaiye? Dud dóri félaiye. Allaye hétunor mazé Iblisoré jonnot ki gorí félaiye? Háram gorí di félaiye. Yá lóti ducmoni cúru, kiyamot aibon zari tákibo. Buijjó né? E tuáñr Adom ibáttu zedún ókkol, zedún nosól ókkol foida óibo, hédun nosóloré dase añí ki gorim, bekaiyóre añár fúañti jahannamot loi zaiyum. Allaye hoódde, hé, tui loi zai faribi, honnúa loi zai faribi de. Zibáye añár yadgiri no goríbo, añár ebadot no goríbo, añáre sóida no goríbo, añáre no manibo, añár Kuran no manibo, añár hókum no manibo, híba tor azan der. Íba tor, íba tui loi zai faribi. Zibáye manibo, híba tui honódin loi zai no faribi. Buijjó né? Toi añára dase kessú thiañlla buli dase, endilla añára kotol gorí félar, maramari di félar, haçahaçi di félar, toi nizor decólla buli añárattú ki gorá foredde, ki gorá no foredde, yían añára bekkúne zani baade añára gollot rastar mazé kiyólla foredde ki añára yían hoi farim. Toi etolla hoóidde, añára buzí sinti baade zodi kessú thiañlla buli, kessú doulotolla, kessú córotolla, kessú lalosolla buli añára dase ki gorí félai? Añára imanoré bigrai félai, añára imanoré besi félai, añára imanoré komzur banai félai. Toi yían añárattú ki gorón no, no gorá foribo, yían añáralla buli beci hótara. Yían añárar iman komzur ói zargói, añára nize yó no zani. Toi kessú kessú manúic social mediar mazé aiyóre héndilla gollot boyan ókkol dibo, gollot báca ókkol dibo, gollot hotá ókkol hoiyóre, ziín niki anfora, ziín niki am koum ziín asé, híinor dase gumrair mazé félai dibálla kucíc goríbo. Toi yían meherbani gorí yían onora bilkúl zehénor mazé no ano. Yían zodi zehénot ano de óile onora e dase rasta híba ektiyar banai félai faribá. Toi meherbani gorí buzí sinti baade yíanoré ki no goríba? Ektiyar no goríba. Toi ziínottú dec hári giyói, dec nái, tor nái, gór nái, Bangladecór mazé ehón 1 miliyanottún aró beci beci añárar Rohingya musolman maa boinain. Toi kemor mazé aiyóre éçiyar hórkot hondilla onora deikkó. Toi cútha mutha no óibo ki, cóñço moñço, endilla hoijja fojja ói zagói. Lekin onora jan lon, endilla gorí, endilla kidnap gorí felon, endilla goríyore, endilla golot torika goríyore, thiañ foicá usól goron hoódde yían, yían Islame honódin jaiz no. Te etolla añára hodún Islam din, dinor bútore tákiyore endilla sóiyi ebadotgar bonibálla bóli añára nizoré nize boni kucíc gorí no fari. Duwá thiañ lalose añára ki gorí félai? Añára nizor imanoré besi félai. Duwá thiañ lalose, cóorotor fise, doulotor fise añára fori zai. Toi meherbani goríyore social media mazé beci beci endilla golot hóbor ókkol, golot boyan ókkol, endilla goríyore thiañ hamaibálla bóli, cóorot hamaibálla, doulot hamaibálla bóli, endilla onora yiánor mazé ki no goríba, golot diyan no goríba. Buijjó né ze? Añáttu zeddúr demak asé, onorattú no, Allah taala yáttu beci diya de asé, yáttu hom diya de asé, incállah. Hom az hom to nizoré nize sóli faridde heddúr demak to asé. To yiánor mazé añára ki gorim? Golot estemal goríbolla kucíc no gorim, añára de asé bála ekkán notija neelibálla bóli kucíc gorim. Docor laçí ekor fuñza. Docor laçí ekor fuñza hoó de yián de asé beci ekkán kimoti ciz. Buijjó né? Añí barbar hotá hoói de, zar goruwá bóle domot baijje, tattú agottú lesottú dóra foribó. Tattú agottú lesot dóra foribó, lesot dóri baade toi ki gorí faribó de? Ar gúne daháttu át di faribó de. Buijjó né? Incáallah tuli faijjum, en gorí zodi Allar nam loi zodi lesot madde de óile toi baade daháttu ar gúne át dibo de. Yá to bekkúne to bigidai de asé de. Daháttu dóro yáne. Yátolla sóiyilla bóli añárattú, añárar decólla bóli ham gorá foribó, añáráre foriyar decór mazé honódin no rakíbo, añárar decór mazé añárattú za foribó, yían añárar nagi haça dec, añárar wotón. Buijjó né ze? Toi onora ziyán buzór, yían beci gollot torika gorí búl buzór de onora. Yíanor mazé onora gollot bilkúl no buzíba. Yíanor mazé zodi onora zodi gollot buzó de, hé, hoóñtte dec azad óibo, hoóñtte dec aiyum, yían no de hotá, endilla no buzíba. Buijjó né? Yían zodi endilla buzór de óile, yían beci gollot. Buijjó né? Docor laçí ekor fuñza hoói de kiyólla? Ekzon ekzon zodi añára zodi sócca illa zodi abas tuli de óile, incáallah Allah behétor añárar abas fúnibo. Añára zodi intú zodi sóiyi ham gorír bóli hoi mukó hoilé, untú zodi fitfire zodi añí zodi koumoré zodi zulum gorí dóile, hamam koumor hín zodi zulum gorí dóile, te Allah ye añár moksud yiánoré fura gorí dibo, Allah ye añár duaré kobul gorí dibo, Allah añár ham asan gorí dibo, no dibo. Buijjó né? Etolla hoóidde añára zettóran fari ettóran social media mazé ók, endilla online ot ók, offline ot ók, endilla meeting or mazé ók, endilla jalsar mazé ók, endilla ze honó ekkán program or mazé ók, zettóran fari ettóran sóiyilla bóli abas dim. Allah ye duniya endán no rakíbo, duniya endán bilkúl hótom gorí félaibo. Lekin duniyattú añí ki loi zaiyum? Iman, amal. Buijjó né? Toi yíanolla bóli añára iín bekkún loi zaibálla bóli kucíc gorí. Duniya hótom ói zaibo, añár niyat bondó ói zaile añáttu kessú no táibo, bilkúl kessú no táibo, buijjó né? Yátolla añí bála amol gorí dóile bála amol híyan añár koboror mazé zaibo. Bála amol, bura amol gorí dóile, gollot amol gorí dóile añár koboror mazé azab zaibo. Etolla añára duniyabi lalot seri di félai, añára bekkún ettefak ói, buijjó né ze? E video yiánor gorónor moksud yián, bas, añár zehénor mazé ziyán niki bála knowledge foida óiye, knowledge híyan onoráre diyé, buijjó né ze? Toi edinna de asé ziyán niki lamba ciyar mazé kemp foijjé. Ó Allah, kessú manúic zoli giyói, furi giyói, iín dekíle, iín keén lage, uggúa maincór zan soli zon goi mani kéla hotá nái. E besarain hondilla dór foraiyé oinottú neelibálla. Allahu alam, Allah behétor zane, neeli no fare. E neeli no farar mazé ekku bótor furi sái ói giyói de onorá to deikkó. Fotór mazé, bidiyór mazé onorá to deikkó, añí to eçé onoráre to dahái no farir. Toi yián de asé héddur YouTube or rule nái, endilla mora sira, hára sira, endilla lou to daháibolla héndilla permission nái, hísabe añí onoráre eçé dahái no farir de dóro. Toi bazi ókkol, añára hoóidde, añárattú ettefak, ettehad on beci zoruri. Añára edin nai ammottó dekídde ki, oin diyoré zargói de, báiggo deikká hísabe oin niya félaiye. Toi iín kiyólla gorídde, iín kiyólla gorá badde, ar ki moksud? Añí Añí nizor háte kuról loi nizor théngot maridde. Buijjó né ze? Nizor háte kuról loi nizor théngot maridde. Buijjó né ze? Toi yiánolla buli añárattú ki gorá foribó? Zedún eçé Bangladecor modé onorá asó, kemp bañdí asó, endilla komiuniti bañdí asó, somaj bañdí asó, cúndor gorí racon faní for, onorá hái háiyoré táko na, Allar ebadot goró na, Allattú mago na. Bála bála hotá ókkol hoó na, ettefaki hotá hoó na, narasi hotá nohoiyó. Narasi hotá hoónnan koum diya kúlat fori zagói. Añára bairor maincé ziín niki elómdar ókkol, dhoktor ókkol, mastor ókkol, héndilla siyasotdar ókkol, añára ziínoré dhoóñr buli hoi mani, hítara bodhkau boyan di diyoré, héndilla háraf háraf boyan di diyoré, héndilla gumrair mazé fori giyói, kiyé hoór thiañ di mara baiyum, kiyé hoór héndilla gorim, kiyé hoór héndilla gorim. Ó bazi, kessú rakí nofaribá. Kessú notákibou. Edin eggúa manúic duniyattú giyói de besarattú ho kurul thiañ asé, hodún garí asé, houwán bilding asé, hodún zobin asé, ín íbaye nizeyó nozané. Assér íbattú ki loi zagói foijjé? Ekkán siríf cada hoór, ekkán deráitta ekkán zaga loiyoré zagói foijjé. Duniyattú zagói foijjé. Buijjó né ze? Toi onorá yó kessú loi zai nofaribá. Ín kiyólla goródde? Kessú loi zai nofaribá. Ze manúiccúne bála ham goríbou, duniyabi cóorot notuaibóu, doulot notuaibóu, ítara duniyató faida, ítara moronor baade yó faida. Buijjó né ze? Toi sáhaba keram ókkole hondilla goríyoré imanor jozba raikkíl, imanoré keén keén gorí sóoillíl, hondilla zagar mazé accíl, keén keén zagar mazé táki, cufai cufaiyoré imanoré sóoillí, imanoré raikké. Aijja añára é iman híyan loiyoré añára hondilla kélair, añára hondilla mozak banai félaiyi. Edin ekkán bidiyo deikkí de, ki gorí félaiye, asú, hasú, asú, hasú hoó cúru dóijje, bodhkau boyan di diyoré, éilla gorí bidiyo goríyoré, koumor muúntu vairal gorér. Bidiyo un onorá nofúniba. Ítarar zator bidiyo hítara héndilla gorí banok goi. Añárar hotá añárattú hoó foredde. Kiyólla? Añára ahérotoré iman rakí de tolla. Añára Allah uggúaroré iman rakí de tolla. Añára Allar banaiya zibá niki de feçái de kitab asé, añára híbaroré iman aní de tolla. Añára moronor baade añárattú zinda goríbo de Allah taala, añára yíanoré iman rakí de tolla. Añárattú é iman híyan loiyóre añárattú ki gorí táa foribó? Engori mozbut gorí sibi dóri táa foribó. Buijjó né ze? Toi bazi ókkole tolla hoóidde, hotá beci hoilé gollot ói zagói. Aññí hotá héddur nohoiyúm, ziín niki masum koum ókkol asé, hái nofaré, lori nofaré, decór bútore onorá ítararé kissú modot goijjó. Ar sóccailla bóli decólla, maa bóinaindolla ham gorédde, endilla sóiyi sóiyi ham gorédde, ítararé dase onorá ki goríba? Support goríba. Ítararé dile jane modot goríba. Ítararé, ítarar bebár, ítarar hássa, hásilot hondilla onorá tó deikkó, onorá hoói faijjó. Buijjó né ze? Toi nomás nosuçiba. Nomásor bútore bekkún góli giyói. Buijjó né ze? Toi ehón Mogé keéngoré deikkó né? Mogor hálot deikkó né? Toi híin óilde duniyabi doulot tuwaiya, duniyabi nam tuwaiya, duniyabi cóorot tuwaiya ítara. Añárattú duniyai yó zorulot, ahérotot ó zorulot. Duniyar mazé ziín añára goríyum híin ó imandari gorí goríyum, Allah taala yíanor mazé borkot dibó. Zodi beimani gorí zodi gorí de óile, Allah yíanor mazé borkot nodibó, Allah yíanor mazé sán notáibo. Buijjó né? Toi soforor sáte ham goríyum añára, bordac gorí ham goríyum. Ettefak óibolla kucíc goríyum, nattefaki nogoríyum. Nattefaki sóllukor no faárottú sole, besóllukor no cágorottú no sole. Buijjó né ze? Etolla añáttu ezzone ezzon gorí tani gorí tula foribó. Añára duwá manúic háñçi zaidde eri, Uggúa maincé hom deké, ar uggúa maincé bicí deké. Toi zodi deké de íbaye zodi fal mari zodi gañttú zodi fare zagói de óile, no deké de híbaye zodi gañtor mazé goli giyói de óile, híbare zodi aññí zodi át tani zodi no tuli de óile, íba gañtor murar mazé fori táibo. Etolla añára gañtor murar mazé fori táikki de, añára añárattú ki gora foribó? Ezzone ezzone supporter bana foribó, ezzone ezzone cúndor goríyore, íballa hom az hom dua óile gora foribó, íballa hom az hom ki gora foribó añárattú? Zendilla jane fari, male fari, endilla goríyore, Allah adde Allah Rasule zendilla gorí hoiyé, zendilla ze torika, Allar nobi ze torika hoiyé, e torika hé mozin añárattú ki gora foribó? Amol gora foribó, ham gora foribó. Buijjó né ze? Toi beci bi hotá hoi félaiyi, toi dua goriba onora. Allaye zodi hoiyé te basai rakíle ar motto oinno thaimor mazé miliyum incállah. Añí onorar bái Muhammad Faruk, añí onorattú bidai loir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.